Dewn ni parhau gyda'r llyfr y Gelyn ar y Trên, pennod 6 a 7. Yn noson honno, ar ôl cyrraedd adre, fe fu Guto Drian yn llafurio'n galed wrth ei waith cartref. Chwarae teg iddo, fe wnaeth ei orau i roi ei feddwl yn gyfan ar y treithawd i'r athro daearyddiaeth a'r cwestiynau i'r athrawes hanes erbyn drannoeth. Ond roedd ei feddwl yn crwydro hyd at y dyn ar y teledu a'r ddau ddihuren ar lan yr afon oedd wedi trin Mari fach ac yntau fel baw. Cofiai o hyd am y llaw fawr drom honno'n disgyn ar ei ysgwydd, a'r dyn tenau hyll yn tynnu pleth Mari. Ble roedd y ddau ddyn drwg erbyn hyn, meddyliodd. Aeth ias o ddychryn drwyddo wrth gofio amdanynt. Nid yn unig yr oedden nhw'n edrych yn fileinig, ond oedd yna rhyw awyrgylch o ddrygioni o'i cwmpas nhw hefyd. Meddyliodd Guto fod plant, efallai, yn gallu synhwyro peth, felly'n well na phobl mewn oed. Plygodd dros ei waith cartref eto gan geisio anghofio'r cyfan amdanyn nhw, ond roedd y geiriau ar brawddegau'n styfnig iawn yn dod, a signo a chnoi bôn ei feiro a wnau rhan fwyaf o'r amser, ac nid ei ddefnyddio i ysgrifennu. Pan oedd Guto'n brysur uwch bennu lyfrau ysgol, roedd y ddau ddihuren mewn ciosg ym Mhentre Glan Rhyd, y pentref nesaf at faes gwyn. Na, roedd y ddau ddim yn y ciosg chwaith, dim ond y dyn tew oedd tu mewn, ac roedd e wedi gorfod gwthio a thuchan cyn llwyddo i gael ei gorff boliog drwy'r drws. Pwysau'r dyn tenau ar ochr y ciosg yn gwrando ar yr hyn oedd yn cael ei ddweud y tu mewn. Nid oedd drws y ciosg wedi cael dyn gan fod pen-ôl mawr y dyn tew yn y ffordd. Felly, ni chai'r dyn tenau unrhyw drafferth i glywed. Na, sir, meddai dyn wrth rywun y pen arall i'r lein. Rydyn ni wedi methu'n lan a dod o hyd i'r y peth rydych chi wedi gofyn i ni gael gwared ohono fe. Does dim sôn am ddim byd lawr wrth ymyl yr afon. Fi o'n i na heno'n edrych yn ofalus. Nes i'r ddoi blentyn ma ddod. Rydyn nhw'n edrych am rhywbeth. Falle bod nhw'n gwybod rhywbeth am y peth sydd wedi diflannu. Roedd ar llais y pen arall i'r ffôn. Nawr gwrando arna i. Mae rhaid i fi o gwybod beth sydd wedi digwydd i'r peth na. Mae rhaid i fi o gwybod a yw e yn fyw neu'n farw, gorffennodd y dyn tew. Bydd estawr ffwl, gweiddodd y llais y pen arall. Pai sôn am beth fel na ar y ffôn. Mae'n ddigon tebyg nad yw'r heddi ddim wedi dod o hyd iddo, neu fe fyddai rhywbeth ar y newyddion erbyn hyn. Rydych chi wedi bod yn chwilio, meddech chi, a chael dim. Felly, mae rhywbeth o'i le ond oes e. Ble mae e wedi diflannu? Nawr gwranda, Bates, a gwranda'n ofalus. Mae'r ffaith eich bod chi wedi gweld y plant na lawr fanna'n edrych o gwmpas yn od iawn. Mae'n bosib iawn i bod nhw wedi guddio fe ar ôl dod o hyd oedd o'n fyw. Chwilio am beth oedden nhw. Fe ddeithon nhw hyd i gap. Cap dyn reilffordd. A ble mae hwnnw nawr? Mae gen i, sir. Beth wnawn ni ag e? Llosga fe, Bates. Ac wy'n meddwl y bydd rhaid i fi gael gair ar plant na. Rwy'n teimlo'n siŵr erbyn hyn, os oes rhywun yn gwybod ble mae'r peth na wedi mynd, mae nhw a nhw. Fethon ni a chael dim mas ohonyn nhw, sir. Tot, Bates, mae yna sawl ffordd i orfodi pobl i siarad. Dewch nhw lawr ma. Ond, sir, fedrwn ni ddim. Mae'n rhy beryglus. Mae gei ti 4 awr ar 20 gen i, Bates. Ydy Hill gyda ti fanna? Ydy, sir. Dweud wrtho fe beth wedes i. Gaich gweld chi nos fôr i fan bella. Clywodd y ddyn tenau, Hill, sŵn, brr, a gwyddau fod y person y pen arall wedi roi'r ffôn i lawr. Gan dychan a chwythu daeth y dyn tew allan o'r ciosg. Mae eisiau gweld y plant na i gael ei holi nhw, meddai fe. Mae'n siŵr i bod nhw'n gwybod ble mae e. Pwy, gwnodd Hill? Pwy wir? Y dyn na wrth gwrs. Mae eisiau gwybod yn bendant a yw yn fyw neu'n farw, allai ddim dioddau peidio gwybod. Ond allwn ni ddim gwneud i'r plant o gyda ni Gaerdydd, meddai'r dyn tenau. Chwaddod Bates yn isel. Pam na allwn ni? Ei cipio nhw, ti'n feddwl? Wel, meddai'r dyn tew, mynd â nhw am drip yn y car mae Gaerdydd os yw hynny'n well gyda ti. Erbyn hyn, roedden nhw wedi dod at hen gar melyn mawr oedd wedi gweld gwell dyddiau. Agorodd Bates y drws a suddodd rywsut i sedd y gyrrwr. Agorodd Hill y drws arall ac eistedd yn ei ymyl. Roedd y dyn tenau'n poenio hyd am yr hyn roedd ei gyfaill wedi ddweud am gipio'r plant. Nid oedd yn hoffi'r syniad o gwbl, ond wyddon nhw ddim ble mae'r plant ma'n byw. Fedrwn ni byth ddod o hyd iddyn nhw, a diolch am hynny, mae yna gost drom iawn am gipio plant. Dwi ddim am wneud dim byd a fusnes fel na, Jack, wir i ti. Cychwynodd Jack Bates yr injan. Roedd sŵn garw iawn gan y peiriant. Ba, meddai, mae ofan dy gysgod arna ti, Bertil. Oes mi nasgwr ni. Mae gwell da fi fod ti fas i garchar Caerdydd na ti mewn iddo fe.
Ond Bert, mae rhaid i ni gadw cap y gŵr bonheddig na'n gywir. Mae wedi bod yn dda i ni. Yng ngharchar Caerdydd y bydden ni'r funud ma, ond i bai amdano fe, cofia. Cychwynodd y car swnllyd i lawr y stryd. O, wel, medda'r dyn tenau. Mae'n amhosib i ni gael gafel ar y plant na beth bynnag. Fe allan ni fod yn edrych amdanyn nhw am wythnosau. Maen nhw'n mynd i'r ysgol, yndyn nhw? Medda'r dyn tew. Maen nhw'n blant mawr. Felly maen nhw'n mynd i'r ysgol uwchradd y maes gwyn. Fe ddim yn anodd. Dyma pennod 7. Mae pobl fawr bwysig yn gallu gwneud drwg fel lladd pobl. Gitodd yn siarad am Mari fach pan oedd y ddau ar ei ffordd i'r ysgol. Tyfodd Mari. Beth sy'n feddwl wrth dweud fel na? Mae nhw, ond nhw. Ysgydwodd Mari fach i phethau. Rai falle, dim llawer, mae'r dyn rwyt ti'n feddwl amdano fe yn helpu achosion da, cofia. Weles i fe'n iawn yn twli'r dyn mas o'r tren, Mari. Dwe di beth fan o ti. Roddodd Mari fach ei llaw ar ei ysgwydd ac meddai, gad i bopeth fod nawr gito am dipyn bach, ta beth. Falle daw rhywbeth i'r golwg, a gwaith ar heddlu we nawr beth bynnag. Gad i ni anghofio'r cwbl am beth weles ti. All reit, fe weles ti ddyn yn cael ei wthio mas o'r tren, a fe weles ti gorffen gorwedd wrth ymyl yr afon wedyn, ac rydw ti wedi dweud wrth yr heddlu, does dim byd arall y gellu di wneud. Os ydy'r polis am fynd ar mater ymhellach, eu busnes nhw yw e. Mae eisiau ti roi dy feddwl ar dy waith ysgol, a ware ffwtbol a chael tipyn o sport, gyto. Dwi ddim wedi dyweld di'n werthyn pan weles ti'r peth yn digwydd ar y tren. Tynnodd ei llaw oddi ar ei ysgwydd a redodd rai camau lawr y stryd o'i flaen. Yna, arhosodd ac edrych yn ôl arno gan wenu. Roedd gwen fach wan dros wyneb bito hefyd. Ie, ti sy'n iawn, meddai, pan gyrhaeddodd ati, ond mae'r peth weles i trwy binoculars ar y meddlu o'i hyd, ti'n gwybod. Mae o fel pictiwr o flan yn llyged i. Drychodd Mari fach arno braidd yn drist. Rhaid i ti drio anghofio nawr, wir i ti. Rhaid i fi drio, rwy'n mynd i drio, tefodd Gito, ac ar y gair, daethant atgati ar ysgol. Roedd y cloc yn ŵr o'r eglwys yn dangos ei bod yn 9 o'r gloch ar ei ben, felly bu raid i'r ddau redeg rhag bod yn hwyr. Efallai, mae dyna pam na welodd yr un o'r ddau gar melyn mawr rydlyd a hen ffasiwn wedi ei barcio gyferbyn ar ysgol. Pe bai nhw wedi edrych yn fanwl, efallai bydden nhw wedi adnabod y ddau ddyn oedd yn eistedd ynddo fe. Pan oedd y cloc yn hwyr o'r eglwys yn taro 9, cerddodd Inspector Lewis i orsaf yr heddlu yn y stryd fawr. Roedd y constable Llewellyn yn barod. Sylwodd y constable fod gwg ar wyneb yr inspector pan gerddodd i mewn. Aeth yn syth i'w ystafell ei hun heb hyd yn oed dweud bore da. Ho, medda'r constable dan ei hanadl. Dwi ddim yn dda am y bore yma. Be sy'n bod heddi sgwni? Ni fi rhaid iddo aros yn hir cyn gael ateb i'w gwestiwn. Ar ôl tynnu ei got fawr ac edrych trwy'r llythyron ar ei ddesg, roddodd yr inspector ei ben allan drwy'r drws. Ifor, dewch ma ar unwaith, rwy am gael gair â chi. Cododd Ifor ar unwaith a mynd i mewn i'r stafell arall at ei bennaeth. Bore da, sir? Dwi ddim yn bore da, Ifor. O, rhywbeth yn bod, sir? Mae popeth yn bod, Ifor. Fe ges i ffrau gyda wraig neithwr ar ôl mynd adre'n hwyr a fi newid i addo bod yn gynnar. Roedd dim hwyl o gwbl arni bore yma wedyn. Ond busnes y crwt ma sy'n ymhoeni a'r crwt sy'n hunan. Mae'n ddigon o farn, ond yw e? Mae fel asyn o styfnig. Mae wedi mynd ar ymrens i, Ifor. Wir i chi, fi ys i ar ddi hun neithiwr yn meddwl amdano fe. Amdano fe ar hyn mae'n ddweud mae wedi weld. O, rhaid i chi beidio cymryd crwt bach fanna o ddifri, sir. Anghofiwch y stori am y tren. Mae'n rhaid mae dychmygu nath e. Ond Ifor, dych chi ddim yn gwybod y cwbl to. O chi wedi mynd neithiwr pan ddaeth i dad ag e draw ma, roedd stori arall gyda neithiwr un fwy ryfedd byth. O, mae'r crwt wedi dweud wrthon ni nawr pwy oedd y dyn dawlodd y dyn arall oddi ar y tren. Fe welodd i lun ar y teledu ar y newyddion cynnar neithiwr. Ac chi'n gwybod pwy oedd Eiffor? Naw ni, sir. Peidiwch chwerthin ewch chi. Dyna beth nes i. Byddwch yn barod am sioc, Ifor. Sir Walter Frost. Perchen o archfarch nad oedd? Maddeuwch i fi, sir. Roeddech chi wedi gofyn i fi beidio chwerthin, ond mae'n hollol, Ifor. Ond neithiwr tua 2 o'r gloch y bore fi'n methu cysgu, y benderfynais i fod rhywbeth fan yma a bydd rhaid i ni ymchwilio iddo. Os yw'r bachgen yn dweud y gwir, yna rhywbeth mawr o'i le, rhyw ddrwg yn y caws, neu, fel mae'r crwt wedi dweud, mae gyda ni fyrdyr ar ein dwylo. Y peth cyntaf rwy'n mynd i wneud y bore yma yw dechrau edrych yn fanwl ar hanes Sir Walter Frost. Pwy o wyr? Falle dawn ni o hyd i sgerbwd neu ddoe yn ei gwpwr dde. Rydych chi'n credu'r crwt falle, te, sir? Hyd nes y gallwn ni brofi fod yn dweud celwyddau, Ifor?